warahmatullahi wabarakatuh. Lagi-lagi bertemu dengan Bali Rock Fishing MMB Shop. Oke, kali ini saya akan mancing bersama teman saya. Beliau itu lama sekali kenal sebenarnya sama saya, dan juga sering ketemu di penyeberangan sob. Kita nggak pernah trip bareng. Dan alhamdulillah kita dipertemukan, langsung kita trip bareng. Ini dia, beliau adalah Kang Hendro Joyo, channel Halo. Hendro Joyo. Oke, beliau ini sob, YouTuber juga, tolong dibantu dengan cara subscribe sob ya. Video-videonya juga sangat sangat sip, jos, gandos videonya. Nanti akan saya kasih cuplikan video-videonya beliau di YouTube saya. Tolong sob. Oke sob, kita langsung ketemu di sana aja, di spot. Terima kasih, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut, gak paling bulet. Aduh, mantap. Iku ndek kono iku anu, Pak. Fokus, Pak, kayak zaman, Pak, yo. Digeser goyang yo. Tak padang kalau gini. Terus apa nana ya? Oke, sip. Mantap. Pak Hendro. Sampai matu iki arek gegerito ya. Ini alhamdulillah akhirnya saya ditarikin sama Om Hendro Joyo. Ini punya saya yang kena. Akhirnya triplenya ternyata itu membantu sekali sob, itu sob, triple, lihat. Oke. Nah ini ya. Oke, terima kasih Bali Rock Fishing, mantap. Yuk ya. Gini Pak, di luar. Keren ya. sip. Sip.
tempatnya di dukur itu. Oh. Ini aman, Pak. Tak angkat ini duk. Tak angkat ini duk. Ini baru munggah ya. Dablek ikannya nakal. Bolos, naikkan bolos.
apa enggak iki? Kata. Atuh tadi. Kita atuh. Ya jadi gini atuh. Ya zaman ini. Iko zaman ini. Oke, siap. Sampai situ. Woi, Kang Tata. Mau kemana ini? Pagi-pagi. Kita tersesat ini, tersesat. Aduh, tersesat. Jadi habis kena lockdown kita tersesat. Wah, gara-gara kena lockdown ini aku tersesat nih. Wah, Ya. kan. Alhamdulillah ini sampai sini. Akhirnya kita bisa berkumpul kembali. Oke. Oke, Ya apa kabare Teh? Ya wis apik lah. Api-api. Iya wes. Iki Habis kena isolasi kita. Ya, rencana mau mancing di mana ini? Ya, pokoknya spot yang ada ikannya. Oh iya wes. Sudah lama boncos. Jadi kita cari spot yang ada ikannya. Oke, siap. Tata nyindir aku sob. Nyindir aku sob. Mari boncos, mari boncos. Oke. Ini Ya, kita ya, ketemu ya, sama ya, Balero ya. Fishing. Yuk. Ayo, ikut. Nah, Oke. Ketemu. Wah, ini Udah trip kabeh. pertama saya ketemu sama Kang Hendro. Nah, ini. iya, pertama kali. podo aku yang pertama. Ini angler dari situ Bondo satunya. Bondowoso. Bondowoso. Nah, jadi pertama kali iya, iya. sama Kang Hendro Joyo. Pertama kali. Yang belum subscribe ya Betul. subscribe-nya. Ngono Kang? Iya, Iya. subscribe Pak. Ini channelnya Kang Hendro ini. Yang belum Oke, subscribe. Hendro Joyo. Oke. Jos gandul-gandul. Gandul. Iya. Oke, makasih. Oke, Kang Tata. yuk. Iki sob. Yang ditunggu-tunggu. Banyak yang komen, kok nggak pernah mancing sama Om Tata, Kang Tata. Ya, Ini. oke. Ini Balero Fishing ini suhu saya Oh. ini. Mana? Ini ceritanya Kang Tata itu habis isolasi Nah, mulutnya. ya habis isolasi ini baru bisa trip. Ya. Pokoknya ini anggap aja trip perdana ini, trip perdana. Saking mangkelnya ini. Tapi saya nggak bisa trip bareng sob, karena saya kemarin sudah trip di sini. Saya nanti sore harus pulang. Kang Tata gas di sana, di pondok berjuta-juta impian. Nanti salam sama Kang Sule ya. Siap. Oke ya. Siap. Salam, kita kumpul lagi di sana. Next time. Oke sob, terima kasih. Semangat. Yuk. Oke sob. Kita tutup mancing hari ini. Dan apa namanya, ini matahari mulai panas. Kita akan prepare pulang dulu. Tadi malam cuacanya horor sob, anginnya kenceng, hawanya dingin. Banyak sebenarnya sambaran tapi mocel-mocel. Dan jangan lupa lagi sob ya, dukung channelnya ini Mas Hendro Joyo. Hendro Joyo. Dol gandul. Dos gandul. Jangan lupa dukung sob ya. Subscribe sob. Ayo sob, kita tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk.